Si, e momento hopi special den historia di industria di turismo pa pais Aruba, caminda Ministerio di Turismo y tambe Aruba Tourism Authority ta rindi homenahe y tambe reconoce tur esfuerso nan cu ex-director di oficina di turismo a hasi pa percura pa tin un bon fundeshi pa nos turismo. Ex-director tabata presente, cu tabata señor Michael Kiperi, señor Rory Arends, representante nan di famia di señor Remigio Wever, tambe señor Arends, Otilio Arends, tambe tabata un ex-director, señor Jan van Nes, y tambe señora Mirna Jansen, y tabata un momento unico di nos historia pa nos expresa nos gratitud y aprecio pa tur esfuerso nan cu nan a hasi pa percura pa nos turismo ta cosechando e exito nan grandi cu nos ta cosechando. Ta hopi trabou, hopi tempo, hopi dedicacion, hopi amor, hopi pasion a wordo hinca den percura pa desaroya nos turismo di loke ta awe y ta un momento unico caminda nos a entrega un cuadro specialmente pinta pa artista arubiano Gustavo Noel como simbolo di aprecio y gratitud pa tur loke nan a nifica pa nos industria di turismo, cu ta nos unico pilar economico. Henter Aruba ta depende di nos turismo y nan ta esnan cu percura pa construi nos turismo loke ta awe, cual nos ta hopi agradecido pa esey. Sigur, awe nos a tuma e tempo pa gradici y pa honra tur ex-director di turismo. Gran parti di nan ta presente, ta na bida y ta bunita pa por hasi esaki cu nan na bida tambe y pa asina nan tambe por experiencia tur palabra di gratitud cu nos tin pa nan y refleha tambe riba nan papel di historia di Aruba su turismo. Locual ta a resalta awe ta e evolucion di Aruba su turismo, bayendo back na ora cu a cera Lago, ora cu Aruba a scoge pa ta independiente di reinado hulandes y esnan cu ta na cuna e ora nan tambe di desaroya turismo. Aruba a scoge pa turismo y nan mester a cuminsa ora na e momento y nan. Pero ta bunita pa con Aruba a sigui evoluciona y bou di cada director cu a laga nan stempel, pero tambe e etapa cu nan a maneha e oficina y como tal tambe a confronta diferente reto nan. Nos a papia di 9-11, a toca un di director nan kinan, nos a papia di situacion menos favorabel na Merca economicamente, bo por pensa riba Natalee Holloway y pensando riba pandemia, pues cada un di nos por bisa a toca sigur su, pa bisa na ingles, fair share di reto y crisis, pero tambe hopi oportunidad nan. Y hopi cu Aruba a sa di capitalisa di dje tambe. Y awendia nos por papia di un turismo solido, basicamente, pa Aruba. Bon, claro, ta hopi bunita, bunita recuerdo pa ricibi e cuadro ey, first of all, pa recorda e directorado durante e aña ey. Mi tabata e prome director femenina, anto esey tambe ta algo special di mi carera. Y mi ta kere cu un mensahe cu mi tin si mag bay direct na esey, un mensahe importante mi ta haya cu mi a duna y comparti durante e tempo cu mi tabata director y cu mi ta haya ta valido ainda ta cu un Aruba dushi pa biba, ta un Aruba dushi pa bishita. Anto, e pensamento tras e mensahe ta cu ora nos mes hendenan tin un bon calidad di bida y calidad di un definicion hopi amplio, claro, no tin solamente material, pero hopi otro aspecto. Mas ora nos ciudadanonan tin un bon calidad di bida y ta biba contento y feliz, esey ta refleha na e trato cu bo ta duna bo bishitantenan. Y esey ta haci Aruba un isla feliz y e idea ta e mensahe ta pa sigui cu esey, dus pa nos mes hendenan por tin un bon calidad di bida. Mi ta kere cu Aruba su turismo a crece over the years. Dus y nos por weten diferente etapa, nos por weten, por ehempel, etapa despues cu Aruba a haya su autonomia, 85, y Lago a cera, a bin un tremendo desaroyo di camber cu a habri, cu tabata necesidad di wordo promove mercadea. Na mesun momento nos tabata den reto nan caba di persona nan cuminsa wordo hospeda, nan cuminsa bin di afo. Despues Aruba a sigui desaroya. Dus bo cada etapa a conoce su retonan, pero tambe nos a bay fe un temporada unda nos sinta persona pa persona, unda awor cu nos ta comunica via email and digital y Nos a bai for database marketing ku e temponan ei tabata hopi hopi popular te a pasa hopi desaroyonan i bo ta weten ku ATA a sa di tuma na kada momento, na kada skina a sa di hasi huso di e e e toolsnan nobo ku tabatin mester. Nos nos ta bini sin cu ta tin idea cu ta tin algo asina grandi y asina bunita tambe y cu asina atencion ta worde duna na nos turismo. Mi ta yam'e nos turismo no cu ta di mi pero ta di nos tur na Aruba e ta. E ta un situacion hopi dificil pa Aruba despues di tanto aña ta depende di un entrada e refineria, un di refinerianan mas grandi na mundo pero ta representa tur cos pa Aruba. Ora a dicidi cu ta bay amplia esey mester pone otro base pa bo economia a busquele mesora ta tin masha bon idea. Nos ta tin hende, varios bon Arubiano, entre nan un director di banco manera e señor Juancho Irosquin, manera Oscar Henriquez, e hendenan cu ta pensa bon asina y nan a bini cu idea tambe, ban ban hinca Aruba den turismo. Anto e ora, eigenlijk ora cu a dicidi esey, bo ta realisa cuanto cos bo mester haci pa turismo. Awe sinti hopi great, hopi hopi mes y mi a gradicié masha masha hopi, aunke esaki no ta di prome no. Dos siman pasá mi ta tin un otro di mi ex empleadonan di turismo ku a pone un reconocimento chikito pa mi y tur esei ta di apreciá. Awor ki mi ta tende Ronella ta anunsiá ku ta bin un otro trobe. Ami mester biba hopi aña. Anto si no awor. Ami ta haña semper no. Ora un hende a hasi bon, e meresé un rekonosementu, dun'é. Ya, no pasobra bo no ta gust'é, no ta pasobra e no ta di bo partido polítiko, no pasobra ta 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 ta, bo ta hasi nada p'e. E meresé, dun'é.